Kuv tau lub zoo sab rau. Koj twb yog txiv ntawm peb na. Koj niam neb thov thoob los? Ok. Kuv los Tsooj Dej, kuv los Tsooj Dej neb yaum os. Neb tus sawv kev peb noj tab sis mas lub cawv koj noj na. Hais li no, peb cov niam cov txiv cov txawj ncauj ua na, thov nej sawv peb tus koom no kuv thov nej, thov nej mus tag na, thov nej sawv na, thov nej sawv. Nej ob lub koom nyob twg lawm? Kuv tsis tau los. Ua tsaug na. Yog li no, ua tsaug. Thiab pab thas Michigan tuaj qhov no thiab, ob tug pab thas Hmoob Xyooj tuaj Michigan tuaj qhov no ua tsaug na. Ua tsaug. Koj hais tias ntshe yuav yog ib tug tag ua cas. Ces qhov no yog pab thas Txooj Pov thiab pab thas Nyiaj Zoo nkawd yog ob tug pab thas npus. Ces lub cawv no mas hais no, pab thas npus, ces tsuas muaj tus loo thiab muaj tus loj xwb. Peb tsuas tib teg, peb tsis muaj tias yuav ua ob teg tib teg. Tib pag xwb na. Yuav tuav lawm, yog tsis muaj tus nyuaj, thaum muaj tus coj ces peb yeej tsis tau txim tsis tau noj. Ces yog li no, lub cawv no txhawb nyob tus no, tab sis mas kuv haus mas kuv haus mas kuv mas haus. Nws hlais nws qhov, kuv noj tab sis mas kuv tsis tau haus, koj mam ntsia kuv haus, hnyav koj txhawj txhawj mas kuv haus kuv tsis haus koj mam cem mas koj cem ne. Ib pag xwb, ib pag xwb. Kuv noj lawm tab sis kuv tsis haus. Koj noj tshav kis no ho. Koj tsis tau no. Noj ntsia ntsoov no kuv noj tshav kis. Ok, haus na, peb haus na, zoo siab ua tsaug. Haus kiag lub cawv rau peb mam hla. Haus kiag na, haus kiag. Ua ib lub tab sis peb haus na. Ua tsaug koj tshaj, ua tsaug. Ua lub rau neb kom kuv rov qab tau na. Ua li no, peb haus lub no, haus lub no seb mas ua twg lawm thiab. Mam li, ib pag xwb, ib pag xwb. Ua tsaug, ua tsaug. Tshuav pab tag no, no tshab yeej lub, kuv kuj thov na, kuv thov na. Ua tsaug, ua tsaug hlob, ua tsaug. Lub no yog lub yuav nchuav rau pem lub khob pem. Ua li tij, ua tsaug. Ob lub khob no los koj siv ob lub no los tau ho ob lub, koj ob lub los yeej tau tsis ua li cas. Tsis ua cas, tsis ua cas, tsis ua cas. Kuv Noj los peb twb tau thaij hauv no na. Yuav tsum noj peb yuav tawm peb daim movie. Tsis noj tsis tawm hauv daim movie. Tsis noj yog tsis tawm hauv YouTube os, hais li ntawd lawm. Noj tej hauv tub si, es koj mam nqa tauj ntawm ua cas. Ua li koj cas. Tsis yog, yog pob tag lav los, pob tag xeem lav los. Koj mam kom kuv dab laug, koj mam kom kuv dab laug, dab laug, Cas li yeej tsis laus tsis txawv nyob Thaib teb no mas. Koj mam kom kuv dab laug, kuv dab laug puas tag los, txiv puas tsav tus tub na, rov qab los rau no. Kom nws txhob mas mus es tshuav tsheb qhov hauj lwm na. Ua tsaug, ua tsaug, thank you. Li qhov los tsis ua cas, li qhov tsis ua cas. Thaum nyuaj nyuaj, lub nws ua li hais, Ib tug, koj twb los, koj twb los, koj tsis noj rhawv kis ne, koj tsis noj rhawv kis koj tawm hauv lub movie no. Tsis tau, tsis tau tes lawm xwb thiab. Txog kuv ces nej tau ua li ntawd xwb. Koj tau haus npias tso mam li noj nqaij tas mam haus los tau. Koj pais saud seb puas pom Thoo Mim, Thoo Mim nyob, koj yeej kom Thoo Mim los. Ces puas noj lawm na? Tus muaj tus twg na? Tus muaj tus twg muaj los ne? Yog niam hlob Nkaj thiab niam hlob muab los tus txhawv kis no na. Yog hais tias tus chiv, tus chiv, hlob Nkaj Pov. Tus no twg muab los? Txawj Pov muab los. Pab Thoj Txawj Pov thiab niam hlob Pab Thoj Txawj Pov nkawd muab los. Ces peb cia li ua mus tsuag tsuag xwb. Kuv xav coj yawg, kuv xav coj rau qhov tias koj mus nrhiav niam Pab Thoj Txooj Pov los, koj nrhiav niam Pab Thoj Txooj Pov los. Nyuaj los. Pob tw Tswb Yeej, koj tsis, xab mais thaum kuv los kawm lub tias koj tsis twb tuaj lawm, ces yog Yawg, txhob koj lub los, txhob koj txib los noj rhawv kis os. Hnub no kuj yog ib hnub zoo thiab lauj yog. Ua li no, kuv pom, kuv yeej tsis hnov lub tshawb kim no ya li os. Tus tshawb kim no mas kuv tsis pom ya li tab sis mas li cas kuv pom hauv lub paj no ua li cas ua li cas. Ua li no, haus ib lub tso, haus hais tias kuv yeej tsis, txawj pom, txawj pom, kuv tshawb kim os, tshawb kim ya ya lawm. Txuaj tim na. Yuav qhov yooj yim, muab cov no lawm tod mus koj tua lawm. Lub cev txog koj ces koj nco qab kawg lawm. Hais koj mam los. Tsis yog, lub thaum ua neeb peb tuaj sib tham tseg koj hais tias yog li ntawd ces hnub twg kuv hais tias lub ntawd na, tseem nyob na, tsis tau qhib os. Tsis, wb txog ntawd kuv yeej tsev os. Lub ntawd tseem nyob na. Lub no, koj lub yog, kuv qiv tes xwb, kuv qiv tes xwb. Ok.